Orakimanyire ngu comedian niwe omuntu orikuba nasingayo amagyezi? Orakimanyire? Comedian ahansi y'eiguru aha niwe arikuba nasingayo amagyezi ahabw'enshonga egi. Omweshongozi N'obu wakuba ori iwe hati, noobaasa kweshongora. Because nimbaasa kukuhandiikira ekyeshongoro, oze hariya aha bakurekodinge Ngegenye. oyeshongore. Na nantiine eiraka Aha. ngegenye. Oku orayeshongora kwona, oyeshongora kwonka oyeta nibagira ngu niyo style ye yaiziiremu. Okitegyereza? Kwonka comedy yo n'ekintu ekikuba kikuziirwemu eki orikuba nooyeyiraho. Hati ezi eshaaha waaruga aha orikuza let's say nka nka University Inn, Tokumanya abu oraashangeyo. Kwonka waashangayo nanka, waahika noomureeba, waahika nookozesa obwongo, waareeba ekintu eki oraamukoreho kikashesya abantu boona. Buhabuzi ki bw'okuheereza omunyeeto ari okwe omu bwire nk'obu? Nooreeba comedy babaire nibagireeba nk'eky'omuzaano ekitarimu value, ekitarimu like ekitakureeta sente. They would consider abeshongozi but for the comedians bagira nti aa. So abaana batandike like to okwejumbira okutamu amaani omu kintu kya comedy. Hati niinyenda kubanza nkugambire eki, comedy ekyo nk'oku waakigamba enshonga ahabwaki abantu obwire obwingi batakurisipekitinga ba comedian nainga shi comedy industry n'ahabw'enshonga emwe, ahabw'okugira ngu Joanna ezi eshaaha waaba ori aha noobaasa kutebya story enshese Kwonka tori comedian. N'ondiijo naabaasa kushanga ari ahari aha rufu atebye ekintu ashe basheke. Bagire ngu aka akashaija kari funny. N'ondiijo aha mukoro so oshanga ngu omuntu we n'obu orikuba nookikora nawe naaba naareeba ngu n'obu orikuriya omu kyaro naaba naayereeba orikushusha oti nawe naabaasa kukikora. But ku orikuheza kukiheza ku orikuheza kumukwata wamuteeka omu maisho g'abantu wamanya oti okay. Shesa w'abantu Shesa w'abantu. Bashatu. Atandika kugira ati hati reero ninkikora nta? You see? So Comedy nikyo babitwire nibagireebera ahansi reero hati ekyeshongoro kyo kugira ngu omuntu naruga aha aze omu studio arikodinga areete ekintu ekya kitariho akiteeke omu bantu kiyomberamu omu nju nk'omu ninga nkahi hati let's ogwo omwanya hati nohurira nk'oku guri hati wakureeta ekyo ekidongo wakiteeka hariya ekyeshongoro bateera hati hazamu ekintu ekindi oshanga hati buri omwe yatandika kugira n'ekyoha n'ekyoha bazina bagira ebintu nk'ebyo so hati abantu basigara nibari omweshongozi. Okushuta kandi mbwenu yaaba ow'omutaano ahakuba haine ekintu eki yaareeta ekya kitariho ekisya okitegyereza. So kwonka niinyenda kuhamiza abantu ku oraabe noomanya ngu ori comedian, gyezaho munonga kufayo. Not kuzaanira omu kintu, gyezaho munonga kufayo kandi content ninga shi comedy industry ahu turikuza n'ahantu hari.